Вай дуьххьарлера урокаха диъалгӀа дакъа дӀадолор ду. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Вай дӀадоллуш ма-дийццара, протокол дош дукха лелош ду хӀокху Ӏилман юккъахь. Юха а дийца лаьара суна и, цхьацца информаци нийса шайн матте дӀа а хӀоттош, дӀалистуш и. ХӀара группаш ас сайгара дӀахӀоттийна ю, шуна гӀо хилийта тӀехь кхиа. Дуьххьарле группа: данний чӀорнаший протоколаш. ХӀара протоколаш дукха долчу хенахь данний тӀехь болх беш йолу протоколаш ю. ТӀаккха вай интернет дуьххьара чудовлуш йолу протоколаш йогӀу хӀокху юккъахь. Амма и данний муха дӀатаса еза, мича дӀатаса еза, муха дӀакхехьар ю, хӀокху чохь хуьлуш протоколашна цхьа а болх бац цунах лаьцна. ШолгӀа группа данний дӀасакхехьар протоколаш ю. ХӀара протоколаш диъалгӀа чӀор чохь хуьлуш ю, вай йийцар уггар гӀараяьлла шиъ: TCP, UDP. КхоалгӀа группа вай: логический адрес протоколаш, уггар дика некъ харжа протоколаш. ХӀокху чӀор чохь логический адрес хӀоттош йолу протоколаш ю. Таханлерчу дийнахь уггар гӀараяьлла цхьаъ бен яц вай, IP адрес бохург. ХӀокху юккъе хӀун йогӀу? IP адресин бала мел кхочуш йолу протокол йогӀу. КхидӀа хӀокху чохь вай ма-аллара, чӀогӀа эшаш протоколаш ю, и интернет дог ду ала йиш ю-кх вай. Вай уггар дика некъ харжар протоколаш. Царна дуккха урокаш хир йолуш ю, иншааллахӀ. Иза уггар лакхара Ӏилма ду вай хьехар долуш. ТӀаккха шолгӀа чӀор чохь хуьлуш йолу протоколаш кхидӀа вай технологига хьаьжжина ю. ТӀаккха технологих протокол ала йиш юй вай? Йиш а ю, ола а олу. ХӀокху сурт юккъахь технологишна кхо группе яьккхина ас. Дуьххьарлера группа вай чохь лелош йолу технологиш ю. Вай компьютер, ноутбук чохь йолу модемций хӀоттина йолу зӀе. Эццахь модем ша хӀоттина хила мега вай, я цу тӀе Wi-Fi TP-Link масала хӀоттина хила мега. Муха делахь, эцу юккъахь йолу технологи шиннех цхьаъ ю. Wi-Fi елахь, цунах Wi-Fi технологи олу, сарций хӀоттина елахь, Ethernet олу. Оьрсийн маттахь цунаха Ethernet олу. Wi-Fi, Ethernet ши воша ву аьлла, Ӏилманчаш билгалдаьккхина ду. ХӀунда аьлча церан хийцам сар хилар, сар ца хилар бен дац, тӀехлур дийцахь. ШолгӀа группа вай чохь йолу модем, тӀаккха цу чуьра арабевлла болу fiber optic сар масала, ISP тӀе кхаччалц, Вайнах Телеком, Билайн хила масала, кхин технологи хуьлу. Цунах PPPoE олу, масалан, Иорданехь уггар гӀараяьлла ю и. КхоалгӀа группа эцу ISP юккъахь лелаш йолу технологиш ю. Цу юкъа интернет технологиш йогӀу: PPP, X.25, E1, Frame Relay, ATM масала, уьш шира технологиш ю. Иорданехь дӀайолуш ю уьш. ХӀинца гӀараяьлла ерг Modbus-ах хӀоттийна йолу MPLS технологи ю. И протокол чӀогӀа доккха Ӏилма долуш ю, чӀогӀа говзийна ю, тахана дуьне шадерриг цу тӀе долуш ду. Вай мел йийцина йолу технологиш шолгӀа чӀор чохь билгалъяккхуш ю. ТӀаккха хӀора технологин шайн протоколаш ю ала йиш ю вай. Аша тидам бахьа, MPLS шолгӀа чӀор юкъа йиллина яц ас, хӀунда аьлча MPLS шолгӀа чӀор кхоалгӀа чӀор юккъахь лелаш ю аьлла билгалъяьккхина ю Ӏилманчаш. Цундела цунаха шиъ ах чӀор протокол олу. ХӀорш цхьа сихонца йийци ас. Цкъачунна, дукха са ма гатде шайн хӀокху технологих тайпанашна. Уьш кхано тӀехь цхьацца гӀулч боккхуш юкъур ду вай. OSI модуль йийцуш, йиъ протокол билгалъелира вайна. Йиъ йоцург кхин протоколаш ю, царна шайн урок дӀахӀоттош ву со. ХӀара йиъ протокол хӀоккхахь йийцар ю вай дӀадоладелчуьра. Аса OSI модуль хьехош гуттаренна цхьацца гӀулч йоккхуш кӀоргво со. И ворхӀ чӀуранна екъаелахь, тӀаккха хӀора чӀуран дукха информаци ю. Вай и дуьххьарлера гӀулч яьккхина чекхдели, хӀинца кхин цхьаъ йоккхур ю вай. ХӀара йиъ протокол кхин кӀоргера йийцар ю вай. TCP протокол тӀера дӀадолало вай. TCP бохург хӀун ду аьлча, дӀасакхехьаран контроль йиш йолу протокол, иштта гочдало. TCP чӀогӀа гӀараяьлла ю, чӀогӀа говзалла долуш протокол ю, дукха хенахь дуьйна. Таханлерчу дийнахьа дуккха а интернет заманаш ю TCP тӀетовжина. ТӀаккха цунна говзалла хӀун ду дийцур ду вай. TCP-с информаци дӀатосур яц, дуьхьалахь йолу вай адресат сервер кийча юй билгалдаккхалц. И билгал муха доккху цо? Инглизкийн маттахьа three-way handshake олу цунах. Нохчийн маттахь вай и шай ма-дарра гочдахьа, куьг кховдадара кхо некъ. Масала, муха хир дара ши адам вовше салам луш, куьг кховдадо цхьанна, вукхо тӀаккха куьг кховдадо цунна. ТӀаккха цара шимме куьйгаш вовшах хутту. Иштта санна маьӀна ду-кх цунна. TCP-с дуьххьара цхьа жима информаци дӀатосу серверан. Иза информацех SYN олу. И ю вайн йийцина куьг кховдадар. SYN деха дош ду оьрсийн маттахь, синхронизаци ду и шуна ма-гарра, ас нийса ешшехь, и сурт юккъахь. Инглизкийн маттахь synchronization олу цунах. И бохург гочдахь ша ма-дарра цхьана эшарех хилар, уггар уллура дош ду. Муха хир дара, масала, шиъ вовшеца барт бина, хӀокху сахьтехь, хӀокху минотехь вовшах кхетур ду вай аьлча, иштта санна ду и. Амма соьга хаттича, уггар уллура доцу маьӀна технологига хьаьжча TCP, цунна хӀун хир дара, барт дош нийса догӀу. ХӀунда аьлча, и цхьана эшарех хилар доцурга кхин масийтта бакъошна барт бо иза SYN царний. Сервере хотту цо, барт бой ахь сайца. ТӀаккха иццахьа серверс нагахь санна кховдийна йолу бакъошна ша реза елахь, жоп ло цо. Сервер жоп хӀун хуьлу? SYN ACK хуьлу. И бохург хӀун ду? Серверс клиенте хотту, ахьа барт бой сайца, SYN дӀатосу цо. Цунца ACK дӀатосу серверс. ACK бохург хӀун ду, деха дийцахьа? Ахь сайга таса болу барт бой аьлла бакъошна, кхачча суна, хӀаъ, барт бо ас хьайца. И ю ACK. Доца дийцича, серверс хаам бо, шайна и SYN дӀакхачча, олий, бакъдо. Цундела ACK бохург хӀун алалур ду вайн, бакъдар, хаам бар. ТӀаьххьара клиенто сервере юха жоп ло, ACK олий. Серверо аьлларг олу цо, хӀаъ, со реза ю хьайца барт бен. Иштта TCP зӀе кийча хуьлу вай. И кхо информаци SYN клиент агӀор, SYN ACK сервер агӀор, юха ACK клиент агӀор, кхо некъ бар куьг кховдор олу цунах. Дийцам дукха дийци вай, дагахь дита, и ша дерриг дӀахӀотта цхьа секунд ца еза. ТӀаьххьара TCP кхин цхьа говзалла ю, цо мел тосуш йолу информаци, клиент агӀо хила, сервер агӀо хила, номерш хӀотто цу тӀе. Вай хьалха дийцира-кх транспорт чӀорий, лакхара болх, данний дакъошка екъар ю аьлла. ХӀора дакъинна номер хӀотто. И номерш хӀоттаяр бахьана хӀун ду? Вай дӀатосу йолу данний нийса тӀехье-хьалхе дӀакхача еза. Вай цхьаъ, шиъ, кхоъ аьлла данний дӀатосий, масала, уьш цхьаъ, шиъ, кхоъ дӀакхача еза. Нагахь санна цхьаъ, тӀаккха кхоъ дӀакхочий, шолгӀа номер йолу данний ца кхачахь, TCP-н проблема хиллай хаьа. Цо хаам бо, шайн шолгӀа номер йолу данний ца кхаьчча, юха хьатаса олий. Сервер хила, клиент хила, гуттарна ша мел йолу информацийн хаам бан беза кхаьчча аьлла. ХӀокху сурто дика масал гайта TCP-с муха болх бо. Клиенто, масала, телефон туху сервере. Серверан клиентера гаргало кхочу. ХӀара SYN ю шун клиент агӀор. Серверс жоп ло. Жоп далар ACK ю, хьан гаргало хезара суна аьлла. Алло алар SYN ю. Клиенто «Ассаламу Ӏалайкум» олу, клиенто билгалдаккхи, суна хьан алло хезна аьлла. ТӀаккха церан юккъахь зӀе хоттаели иштта. ХӀинца клиенто информаци ехуш данний дӀатосу, масала, шу муха Ӏаш ду олу. Серверо жоп ло: «АлхьамдулиллахӀ, могушахь», олий. Ойла ейша, мобильный кара а лаьцна, номер а харжина, гергара дӀаболабелий. И номер йолу вай доттагӀо жоп ца ло. «Ассаламу Ӏалайкум», олий вай? Дистхир дуй вай? Вайна хӀумма а жоп хезар дуй? Иштта санна ю-кх TCP зӀе тасар доца тийсича. ХӀинца UDP TCP нийса бӀостанехьа ю. Цхьа а куьг кховдор дац, цхьа а барт бац, цхьа а хаам бац. Номерш яц. Дуьхьалахь йолу сервер ю, яц сагатдеш яц. UDP бохург инглизкийн маттахь User Datagram Protocol. Бакъдерг аьлча, и гочдан цхьа жима хало дара, хӀунда аьлча цуьнан маьӀна цу балхин уллехь дац. И гочдан эрна хийцира суна. Цундела цуьнан цӀе маьӀно кхин башшах цхьа а информаци сов ца йоккху вай, пайдане дац. Дика ду хӀинца делахь, UDP уццул ледара протокол елахь, вайна хӀунда эша и? UDP TCP-ца юстича ледара хетахь, ледара протокол яц. UDP и говзалла ца хилар цхьа бахьана ду. UDP вайна сех дӀасакхехьа эшаш йолу информацина лелаш протокол ю. И сехиллех real time олу. Real time бохург оьрсийн маттахь муха хир дара? Прямой эфир. Иштта санна йолу зӀенашна эша вайна UDP. ХӀокху масало гайта вайга, клиенто «Саламу Ӏалайкум» олу. Собар ца до жоп даллалц, юха цул тӀаьхьа «Шу муха Ӏаш ду?» олу. Иштта санна кхидӀа информаци дӀатосуш Ӏа. Вай дахар юккъера масал лацахь, уггар уллора догӀуш дерг эскар юккъехь лелаш йолу воки-токи телефон ю. И телефон хьалоце вистхуьлу эскархо. ХӀинца цунна дагахь 100% ша дӀатосу долу дешнаш дӀакхаччалц аьлла тешам бу. Амма ца кхачча хила мега, масала, и хаам хьаэца везаш волу хилла эскархо воки-токи телефон уллехь ца хила там бу цунна. Интернет юккъера масал лацахь вай, интернет чухула телефон тохар ду. UDP лелаш ю дукха долчу хенахь. Видео телефон тохар UDP лелаш ю. ТӀаккха ойла йо вай, TCP хӀунда ца лело ицу зӀенашна, TCP онда протокол ма ю вай. Муха хир дара вай аз интернет чу дала, цу чохь цунах данний хуьлий, иза даннийн хӀора алапина кхачча а, ца кхачча а жоп дала дезахь дуьхьалахь волчо? Нийса хир ярий вай зӀе? Иштта санна цундела эша вайна UDP. TCP чекхъяьккхи вай, UDP чекхъяьккхи вай. ХӀинца вай коьрта хаттар: хьан хоржу, TCP я UDP? TCP я UDP харжар лакхара ворхӀалгӀа чӀор тӀера дӀадоллуш ду. Вай хьалха ма-дийццара, ворхӀалгӀа чӀор вай программа чӀор ду. Браузераш хила, имейл хила, WhatsApp хила, масалан. ХӀора программин шайн къаьстина протокол ю. Программаро, и программа дӀахӀоттош вара чархос, цо и программа код язош хоржу, сан программа интернет я машан юккъехь лела TCP бегӀийла хир ю я UDP хир ю олий. И клиент агӀо вайна контроль елуш хӀума дац. ТӀаккха программис нагахь санна TCP хоржий, цунна и программа лелаш йолу протокол TCP доьзалех хилла олий билгалйоккху. Нагахь санна цо UDP хоржий, UDP доьзалех хилла олий билгалдоккху. Юха доца дийцича, вай дуьххьара интернет чу долуш вай хьалато программах тара ворхӀалгӀа чӀор юккъахь, диъалгӀа чӀор кхета, TCP я UDP дӀатаса еза олий. ТӀаьххьара кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьара суна, сайн ма-хуьллу шуна кхочуш информаци яла. Цхьацца йолу программаш TCP, UDP цхьаьна лело шайн болх чекхбаккха, масала, WhatsApp санна. Баркалла шуна, юха жиманна кхочушйийр ю вай урокаш.